Я читаю современную литературу. Ну, конечно, когда есть время и там желание. Я читаю романы. К примеру, роман «Черная стрела». Вот. Интересно. Советую молодежи тоже читать книги. Ну, anda eki türlü edebiyat men baqıp çıqam, çünki professional şekilde elbet bağlı ola, bu ilmiy edebiyat, yani edebiyat, qırımtatar edebiyatnen ya da jurnalistikanen bağlı. Ve elbet ekinci bu, yani böyle serbest olğan vaqtında, yani bu başqa, yani, nu, çoqusı bu detektiv meselesine, misal, meraqlanamız ve elbet fantastika. Да, читаю я художественную литературу, но читаю в интернете.